ሃይ ሰላም ውድ ተማሪዎች እንዴት ቆያችሁ? እኔ ደህና ነኝ። ዛሬ በዚህ ቪዲዮ የምንመለከተው ከግሬድ 9 ባዮሎጂ ዩኒት 1 የተወጣጡ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ወደ 40 የሚጠጉ ጥያቄዎች ናቸው። ቤዝድ ኦን ዩኒት 1 ማለት ነው። ከቴክስት ቡካችሁ ከምዕራፍ 1 ኢንትሮዳክሽን ቱ ባዮሎጂ ከሚለው ምዕራፍ የተወጣጡ ጥያቄዎች ናቸው። በዋናነት ለእናንተ ለፈተናችሁ ለክላስ ፈተና ሊሆን ይችላል፣ እንደዚሁም ለፋይናል ኤግዛማችሁ፣ በተጨማሪም ደግሞ ከወዲሁ ለናሽናል ኤግዛም በሚያዘጋጃችሁ መልኩ ያዘጋጀናቸው ጥያቄዎች ስለሆኑ በደንብ ተከታተሉን። አብረን የምንሰራ ነው የሚሆነው። ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። ቪዲዮን ከወደዳችሁት ላይክ አድርጉ፣ ለጓደኞቻችሁም ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። በተጨማሪም ቴሌግራማችን ላይ ይሄኛውን ፒዲኤፍ ማግኘት ትችላላችሁ። ይሄን ፒዲኤፍ ሌሎች የዘጠነኛ ክፍል ሌሎችም ተያያዥ ያላቸው መረጃዎችን እንደዚሁም ማቴሪያሎችን ቴሌግራማችን ላይ ታገኛላችሁ። ቴሌግራማችን ኮሜንት ላይ ባለውና በዚህ ሊንክ @a1 studies ቴሌግራም ላይ @a1 studies ብላችሁ እዛ ላይ ይሄን ፒዲኤፍ ታገኛላችሁ። በተጨማሪ ሌሎች ነገሮችን ስለምታገኙ እሱን ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ። ሌትስ ቢጊን። ስንጀምር የመጀመሪያው ጥያቄ የሚሆነው the first question in the hierarchy of biological organization the level directly above the organ system but below the population is ይለናል። A, the tissue, B, the organism, C, the community, D, the ecosystem. And የተወሰነ ሰከንድ ሰጣችኋለሁ። እናንተ ቪዲዮን ፖዝ አድርጋችሁ መልስ ትሰራላችሁ ማለት ነው። እኔ ግን እቀጥላለሁ። የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? ጥያቄው በሂራርኪ ኦፍ ባዮሎጂካል ኦርጋናይዜሽን ከኦርጋን ሲስተም በላይ ከፖፑሌሽን በታች ያለው የትኛው ነው የሚለን? ቲሹ ነው፣ ኦርጋኒዝም ነው፣ ኮሚኒቲ ነው፣ ኢኮሲስተም ነው? የትኛው ነው? የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው? answer should be A ነው የሚሆነው። ሶሪ B ነው የሚሆነው። yes ኦርጋኒዝም የሚለው ምክንያቱም በኦርጋን ሲስተም የኦርጋን ሲስተም ቀጥሎ ያለው ሴል ነው። መጀመሪያ ላይ ከሴል በኋላ ቲሹ አለ፣ ከቲሹ በኋላ ኦርጋን አለ፣ ከዛ በኋላ ኦርጋን ሲስተም እያለ ከኦርጋን ሲስተም በኋላ ኦርጋኒዝም ነው። አያችሁ እዚህ ጋር ዳይሬክትሊ አባቭ ዘ ኦርጋን ሲስተም በት ቢሎ ዘ ፖፑሌሽን። ከኦርጋን ሲስተም በኋላ ኦርጋኒዝም፣ ከኦርጋኒዝም ፖፑሌሽን የሚሆነው። ከዛ ኮሚኒቲ፣ ኢኮሲስተም፣ ባዮስፌር እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። መልሳችን የሚሆነው ኦርጋኒዝም። ከዛ በኋላ ደግሞ ፖፑሌሽን ይቀጥላል። ፖፑሌሽን የምንለው መልቲፕል የሆኑ ኦርጋኒዝሞች ተመሳሳይ ስፔሺስ ያላቸው ፖፑሌሽን ይፈጥሩልና the answer should be B ይሆናል። The second question, which of the following characteristics is absent in non-living objects distinguishing living organisms by their need to exchange gas and release energy from food? የሚለን A movement, B growth, C respiration, D excretion. የትኛው ነው? which of the following character is absent in non-living organism ይለናል። ጥያቄውን በደንብ ተመልከቱ። ነን ሊቪንግ ላይ አብሰንት የሌለው ነው የሚለን። ዲስቲንጉዊሽንግ እችኛዋ ብቻ ይሄ ከዚህ በኋላ ያለውም ባይዘው ይሄኛውንም ከዚህ በኋላ ያለውን ዲፊኒሽን ብንወስድ ዲስቲንጉዊሽንግ ሊቪንግ ኦርጋኒዝም by their need to exchange gases and release energy from food ነው የሚለን። በዚህ መሰረት መልሳችን A movement, B growth። የትኛው ነው መልሳችን? the answer should be C respiration ነው የሚሆነው። respiration ሴሉላር respiration ማለት ነው። አጠቃላይ የካታቦሊክ አናቦሊክ ፕሮሰስ ነው
ሜታቦሊክ ፕሮሰስ አንድ የሜታቦሊክ ፕሮሰስ አካል ነው። ያ ግን ብሬክዳውን ምግብን ብሬክዳውን በማድረግ ኤነርጂን ፕሮዲዩስ ሪሊዝ የምናደርግበት ያ በዋነኛነት ደግሞ የህይወት ያላቸው ነገሮች ባህሪ ነው። በዋነኛነት ያ ለህይወት የሌላቸው ነገሮች ሪስፓየር አያደርጉም። ሪስፓይሬሽን የላቸውም። ነን ሊቪንግ ቲንግስ ዱ ኖት ሪስፓየር ማድረግ አይችሉም። ይሄ ቁልፍ ዋና የሚባል ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞችን ከሌሎች ነን ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞች የሚለያቸው ሪስፓይሬሽን ነው ማለት ነው። The third one, a testable explanation for a set of observation that can be supported or refuted through experiment is formally known as A. hypothesis, B. theory, C. law, D. conclusion ይለናል። የትኛው ነው መልስ የሚሆነን? testable explanation for a set of observation። ተማሪዎች ቶሎ ቶሎ ለማለት ቪዲዮ እንዳይረዝምብን ቶሎ ቶሎ ለማለት ሞክሩ። እናንተ ፖዝ ያደርጋችሁ መልስ ትሰራላችሁ ማለት ነው። የትኛው ነው መልስ የሚሆነን? the answer should be hypothesis ነው። testable explanation, yes, testable explanation for a set of hypothesis ነው የሚሆነው። supported through refuted experiment hypothesis ምን ነው? ይሄ ኤዱኬትድ ገስ ነው ግን ኤዱኬትድ ዝም ብሎ ከመሬት ተነስተን ሳይሆን ኤዱኬትድ የሆነ ከሆነ መላመት ሆኖ ከሆነ ኤዱኬትድ ከሆነ ገስ ነው መላመት ነው ዋናነትም። ይህም እንደ ፕሮፖዝድ የሆነ ኤክስፕላኔሽን ነው። ያም በኋላ ሳይንቲፊካሊ ቴስት ለማድረግ ኤክስፐሪመንቴሽን ለማድረግ እንዲረዳን ተብሎ ገስ የሚደረግ ኤዱኬትድ ገስ ነው። ወይም ያም supported or refuted ማለት supported የሚደረገው በኤክስፐሪመንቴሽን ዳታዎችን በመሰብሰብ ነው። so that should be hypothesis theory ቴስትድ የተደረገው ነው ቲዮሪ ሊሆን የሚችለው። ሎ ደግሞ ሞር ኮንሲስተንት ኖሮት እንደ ናቹራል ፌኖሜን ልክ ላው ኦፍ ግራቪቲ ምናምን እንደምንለው ማለት ነው። ኮንክሉዥን መጨረሻ ላይ የሚመጣ ነው። እንደ አጠቃላይ ኤክስፐሪመንቱን ከሰራን በኋላ ማጠቃላይ ጀስት እንደ ሰመሪ ማለት ነው ማጠቃላይ የምንሰጠው ነገር። the fourth one, a tissue is defined as a group of similar cells working together in the structural hierarchy. The level immediately below the tissue level is A. organ system, B. organ, C. population, D. cell. የትኛው ነው? in structural hierarchy the level immediately ከቲሹ below the tissue level ያለው የትኛው ነው? ቅድም አውርተናል። ምንድን ነው? ሴል ነው። the should be ሴል ይሆናል። ቅድም ስላወራ ነው ብዙም ማብራራት ቤዚክ ስትራክቸር እና ፈንክሽናል ዩኒት ኦፍ ላይፍ ነው ባዮሎጂ ላይ። ያም ከሴሎች ነው ቲሹዎች ኮምባይን የሚሆኑት። the fifth one, in a controlled experiment the control group is essential because its purpose is to A. receive the same treatment as the experiment group, B. serve as a baseline for comparison lacking the independent variable, C. test multiple variables simultaneously, D. present the conclusion of investigation. የትኛው ነው? እነዚህን በኤክስፐሪመንት ላይ ኮንትሮል ኤክስፐሪመንት ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል የምንላቸውን ኤክስፐሪሜንታል ግሩፕ ምናምን የምንላቸውን ኮንፋውንድ ግሩፕ እነዚህም በደንብ አድርጋችሁ ለዩዋቸው። ፈተና ላይ ትጠይቃላችሁ። በምሳሌም በዲፊኒሽንም ስለምትጠይቁ እነዚህም ዲፈረንስን መለየት ይጠበቅባቸዋል። አሁን በኮንትሮል the control group is essential because its purpose is to A. receive the same treatment as the experimental group, B. serve as a baseline for comparison lacking the independent variable, C. test multiple variables simultaneously, D. present the conclusion of the investigation. የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? ኮንትሮል ግሩፕ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብልን አይቀበልም። ጀስት
በእንትኑ ኤክስፐሪመንታል ግሩፕ ነው ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ሪሲቭ የሚያደርገው ጀስት ያ እንደ ሰርቫስ ቤዝላይን ኦፍ ኮምፓሪዥን ለኮምፓሪዥን ነው በዋነኛነት ላኪንግ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል። ለኮምፓሪዥን ነው ኮንትሮል ኤክስፐሪመንትን የምንጠቀመው። so the answer should be B ይሆናል ማለት ነው። the sixth one, which step in scientific method must logically follow the formulation of question and be testable before experimentation can begin? A, collecting data, B, analyzing results, C, formulating hypothesis, D, drawing conclusion. የትኛው ነው? answer should be hypothesis ነው። formulating hypothesis and from hypothesis propose ይሆናል። ከዛ በኋላ ለኤክስፐሪመንት በሚያገዝ መልኩ ዲዛይን የሚሆንበት ሁኔታ ቴስተብል ኤክስፕላኔሽን ነው። ያም ኤክስፐሪመንት ለማድረግ ይረዳናል ማለት ነው። ቅድም እንዳወራ ነው። 7 which characteristics is most crucial for a proposed explanation, which is a hypothesis, to be considered scientifically valid? A, it must be testable and falsifiable. B, it must already be proven correct. C, it must be universally accepted. D, it must be rely solely on existing theories. የትኛው ካራክተር ወይ ባህሪ ነው ሞስት ክሩሻል የሆነው በተለይ ሃይፖቴሲስ እንደ ሳይንቲፊካሊ ቫሊድ ተደርጎ ኮንሲደር እንዲደረግ የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው? yes ኤ ነው የሚሆነው። it must be testable and falsifiable መደረግ አለበት። የግድ ቴስት መደረግ በኤክስፐሪመንቴሽን ሙከራ ሊደረግ ቴስት ሊደረግ ይገባ። በተጨማሪም ደግሞ ዲስፕሩቭ falsifiable መሆን መቻል አለበት። ሳይንቲፊክ ቫሊድ ወይም ኮንሲደር እንዲደረግ ዲስፕሩቭ መደረግ መቻል። so the answer should be A ይሆናል። 8 in a controlled experiment the independent variable is the factor that is independent variable. A, measured or observed in response to the experiment. B, kept constant between the group. C, irrelevant to the outcome. D, manipulated or changed intentionally by the research. የትኛው ነው መልሳችን? በኮንትሮልድ ኤክስፐሪመንት ኢንዲፔንደንት ቫሪያብላችን የትኛው ፋክተር? ማኒፕሌትድ። ይሄ ምንጊዜ ማኒፕሌትድ ኦር ቼንጅድ የሚል ቃል ከመጣ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ማለት ነው። ሶ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች በሳይንቲስቶች ሆን ብለው ኢንቴንሽናሊ ቼንጅ የሚያደርጓቸው ነው ወይም ማኒፕሌት የሚያደርጓቸው ነው። በኢፌክት በዲፔንደንት ቫሪያብሉ ላይ ያለውን ኢፌክት ቴስት ለማድረግ የሚጠቀሙት the answer should be D ይሆናል ማለት ነው። 9 when carrying a light microscope, which of the following is correct way? A, hold by the eyepiece only. B, hold by the base only. C, grip the arm and support the base. D, hold sideways ይለናል። በመልኩ ነው ማይክሮስኮፕን ኬሪ መሸከም ያው ዳሜጅ እንዳይሆኑ በሚል ማለት ነው፣ እንዳይጎዱ። እንዴት ነው? the answer should be C, grip the arm and support the base የሚለው ምንጊዜም ማይክሮስኮፖችን ጥንቃቄ በተሞላበት መልኩ መጠቀም ያለብን። በዋናነትም በክንዳችን በመያዝ እንደዚሁም ቤዙን ሰፖርት በማድረግ በሌላኛው እጃችን ቤዙን ሰፖርት በማድረግ ሴፍቲውን መጠበቅ ይኖርብናል። ሶ answer should be C ይሆናል። ተማሪ ፈጠን የሚለው ቪዲዮ እንዳይረዝም በሚል ነው። ቪዲዮ ሲረዝም ትንሽ ለአፕሎዲንግ ስለሚያስቸግር ለዛ ነው ፈጠን የሚለው።
ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ ግልጽ ያልሆነላችሁ ነገር ካለ ኮሜንት ላይ መጻፍ ትችላላችሁ። 10 which objective lens should you otherwise use first when focusing a microscope? A 10 times objective, B 40 times objective, C 4 times objective, D 100 times oil immersion lens። የትኛው ነው? ምንጊዜም እንትኑ በጨመረ ቁጥር ያው ሞር ሪዞሉሽን ፎከስ የምናደርግበት ዲቴይልን እያወቅን ነው የምንሄደው። ግን አሁን እዚህ ጋር መልሳችን ሊሆን የሚችለው 4 ታይምስ ስካኒንግ የምንለው ማለት ነው። ያ ዋይደስት የሆነ ሰፋ ያለ ፊልድ ይሰጠናል ለማየት። ያ ደግሞ ሴፍ በሆነ መልኩና በቀላሉ ስፔሲፊኑን ወደ ሃየር ማግኒፊኬሽን ከፍ እያለን ከመሄዳችን በፊት በደንብ እንትን እንድንል ስለሚያግዘን ከታችኛው እንትን ማለቱ የተሻለ አንተ ሹድ ቢ ምንድነው ማለት ነው? ሲ ይሆናል ማለት ነው። 11 what should you never do in science laboratory? ማድረግ የሌለብን ማለት ነው በላቦራቶሪ ውስጥ A eat or drink, B label chemicals, C clean work areas, D wear safety goggles። ምንድነው? obviously the answer should be A ነው። በፍጹም ማድረግ የሌለብን ላቦራቶሪ ውስጥ ያገኘነውን ነገር የሆነ ደስ ስላለን ላይን ስላማረን ወይም የሆነ ሽታው ደስ ስላለን ምናምን ነገር አንስተን ዝም ብለን መብላት መጠጣት የለብንም በላቦራቶሪ። ያ ከፍተኛ አደጋ ሊያመጣ ስለሚችል ማለት ነው። ስለዚህ ጥንቃቄ ሃርምፉል የሆኑ ኬሚካሎች በብዛት ስለሚኖሩ ጎጂ የሆኑ ኬሚካሎች ጥንቃቄ ማድረግ ያስፈልጋል። 12 if a student gets a chemical burn, what should be done immediately? ኬሚካል በርን ካጋጠመው ምንድነው በአስቸኳይ ማድረግ ያለበት? A cover it tightly, B rub oil on it, C fold it with cold water, D ignore it። ምንድነው ማድረግ ያለበት? The answer should be C ነው። fold it with cold በቀዝቃዛ ውሃ ኬሚካል በርን በሚያጋጥመን ጊዜ ጀስት እንደማጠብ በቀዝቃዛ ውሃ እንትኑን እንዲቀንስልን ማለት እንዳን ጉዳቱን ከመቀነስ አንፃር። ከዛ በኋላ ግን ቶሎ ብሎ ለአስተማሪያችሁ ለላቦራቶሪ ባለሙያው እዛ ላለው ቶሎ ማሳወቁ የተሻለ ይሆናል። ሶ ሲ ቤስት አንሰር። 13 what is biology ይለናል። ምንድነው ባዮሎጂ? A the study of chemical in living things, B the study of non-living matter, C the scientific study of the earth, D the scientific study of life or living things። የትኛው ነው ከነዚህ ቤስት ባዮሎጂን ዲፋይን ሊያደርግልን የሚችለው? answer should be D ነው the scientific study of life or living things የሚለው ቤስት እንትን ይሆንልናል ለባዮሎጂ። ባዮሎጂ የህይወት ስላለው ነገር ሳይንስ የሚያጠና ሳይንስ ነው። ህይወት ስላላቸው ነገሮች እና ከዛ ጋር የተያዙ ፕሮሰሶችን የሚያጠና ሳይንስ ነው። 14 which of the following is not a characteristic of living things? የህይወት ያላቸው ነገሮች ባህሪ ያልሆነው A they can reproduce, B they can respond or stimulate, C they do not require energy, D they are made of cells። ኖት ነው ያ ተሳሳቱ። ኖት ባህሪ ያልሆነ ህይወት ያላቸው ነገሮች ባህሪ ያልሆነው ሁሉም ህይወት ያለው ነገር እንግዲህ ኤነርጂ ይፈልጋል። ኤነርጂ የማይፈልግ የለም። ሶ ኤነርጂ ህይወት የሌላቸው ነገሮች ካልሆኑ በስተቀር ማለት ነው። ሶ the answer should be ይሄ እዚህ ጋር ሊሆን የማይችለው they do not require energy ይሄ ውሸት false። what does it mean when we say biology scientific study ነው ስንል biology ሳይንሳዊ ጥናት ነው ስንል ምን ማለታችን ነው? A it involves observation only, B it uses myth and beliefs, C it uses a method of asking, testing and verifying, D it ignores experiment. What does it mean by biology ሳይንሳዊ ጥናት ነው ስንል ምን ማለታችን ነው ይለናል።
ሳይንቲፊክ ስንል ምን ማለት ነው? ጀስት ሳይንቲፊክ ስንል ሳይንቲፊክ ሜተድን የሚጠቀም ጀስት ሪሰርቾችን፣ ጥናቶችን፣ ኤክስፐሪመንቶችን፣ ቴስቶችን፣ ቬሪፊኬሽኖችን ምናምን ሃይፖቴሲስን የሚጠቀም ሰው አንሰር ሲ ይሆናል ማለት ነው። Following is true about hemostasis. A. It means rapid growth. B. It is reproduction of cells. C. It means responding to stimuli. D. It is maintaining stable internal condition. ምንድነው ሄሞስታሲስ? ሄሞስታሲስ ምንለው የሰውነታችን ሙቀት ሊሆን ይችላል፣ ሃይድሬሽን ይሄ የወተር ሌቭሉ ምናምን ያን ኬፕት ባላንስ ማድረግ ነው፣ ውስጥ ኢንተርናሉን ባላንስ ማድረግ ነው። ሶ ዘ አንሰር ሹድ ቢ ምንድነው? ዲ ነው። ሆሞስታሲስ የኢንተርናል እንትናችንን ባላንሳችንን የኦርጋኒዝሞችን መጠበቅ ማለት ነው። ኮንትሮል ሜንቴን ማድረግ ነው። which measuring instrument is primarily used by biologists to accurately determine the volume of small liquid sample or to measure precise amount of solution. A. Thermometer. B. Graduated cylinder or pipette. D. Triple beam balance. D. Petri dish. Which measuring instrument? የትኛው ነው መልሳችን? answer should be B. Graduated cylinder or pipette በዋናነት ቮሊዩምን ፕሪሳይስሊ ወይ አኪዩሬትሊ ሜጀር ለማድረግ ይጠቅመናል። The ability of light microscope to clearly distinguish two separate points as distinct entities, which determines details in ድና የሚያስችለን ኤቢሊቲ ወይም ፓወሩ ምንድነው ነው ጥያቄው። ኤ ማግኒፊኬሽን፣ ቢ ፎካል ሌንግዝ፣ ሲ ሪዞሉሽን or resolving power፣ ዲ depth of field። የትኛው ነው the correct answer? ሲ የሆነ ሪዞሉሽን ይህ አቅም በማይክሮስኮፕ ፋይን ዲቴይሎችን ለማየት በጣም እንትን ያሉ ስፔስ የሆኑ ኦብጀክቶችን ክሎዝሊ ዲፍረንት ወይም ሴፓሬት ለመለየት የሚጠቅመን ሪዞሉሽን ይሆናል። 19 The light microscope or compound microscope is a fundamental tool because it uses a system of lens to increase the apparent size of the specimen, known as A. Resolution, B. Magnification, C. Focusing power, D. Contrast። የትኛው መልሳችን? ነገሮችን ለማተለቅ ኢንላርጅ ለማድረግ ማግኒፋይ ለማድረግ የሚጠቅመን ማግኒፊኬሽን ፓወር በደንብ የሌንስ በእነዚህ ኦብጀክቲቭ ሌንሶች ፓወርን በዛ ካልኩሌት ተደርጎ በስፔስ ፓወር ማለት ነው ነገሮችን ኢሜጆችን አተልቀን ለማየት የሚጠቅመን። 20 To observe the internal organelles in the ultrastructure of a cell at extremely high magnification, a biologist would typically require the use of A. Electron microscope, B. Simple hand lens, C. Dissecting microscope, D. Compound light microscope። የትኛው ነው? አልትራ ኢንተርናል ኦርጋኒናቸውን አልትራ ስትራክቸር ኦፍ በጣም ሀይ ማግኒፊኬሽን የሚፈልገው
ኤሌክትሮን ማይክሮስኮፕ ስፔሻሊ ትራንስሚሽን ኤሌክትሮን ማይክሮስኮፖች ቢም ኤሌክትሮን ቢሞችን ስለሚጠቀሙ ላይት ሳይሆን ኤሌክትሮን ቢሞችን የሚጠቀሙት ያ ደግሞ ሪዞሉሽኑ ከፍተኛ እንዲሆን ያደርጋል። ማግኒፊኬሽኑን በዛ ልክ ስለሚያደርግ ኢንተርናል ስትራክቸራቸውን የኦርጋኒዞችን ለማየት ይጠቅመናል። 21 what is the main function of the eyepiece what is the main function of eyepiece or ocular ማለት ነው። B A to look through and magnify the image of the specimen. B to support all microscope components. C to control the amount of light reaching the specimen. D to hold the objective lens in place. The main function of eyepiece የሚሆነው የትኛው ነው? The answer should be A ነው የሚሆነው to look through and magnify the image of the specimen. አይፒሶች ቶፕ ፓርት ላይ ያሉ ስፔሲመኖችን የምናይበት ማለት ነው። ሰው እስከ ብዙ ጊዜ እስከ 10 ጊዜ ማግኒፋይ የማድረግ አቅም አላቸው። which part of connect the eyepiece which part of connects the eyepiece with the objective lens? A arm, B base, C body tube, D condenser. ምንድነው? body tube ነው። simply body tube ነው። 23 what is the main function of the adjustment knobs? adjustment knob main function ነው ምንድነው ነው የሚለው A to focus the image of the specimen, B to hold the microscope steady, C to adjust the amount of light, D to magnify the specimen further. adjustment knobs ምንላት በዋናነት ኮርስ እና ፋይን ማለት በዋናነት ለምን ይጠቅሙናል? ለፎከስ ነው አይደል? ፎከስ ይጠቅማል። so the answer should be A ነው የሚሆነው። 24 what is the role of diaphragm ears? A to hold the specimen, B to focus the image, C to magnify the specimen, D to control the amount of light reaching the specimen. diaphragm ወይም ears ሮላቸው ሚናቸው ምንድን ነው? yes D to control the amount of light reaching the specimen. ዲያፍራሞች በዋናነት የላይት መጠኑን ሬጉሌት ለማድረግ ሳይዙን ቢም ሳይዙን ወደ ስፔሲመን ይደርስና ሞር የተሻለ ኢሜጅ ክላሪቲ እንዲኖረን ይጠቅማል። so the answer should be diaphragm. A student is preparing to observe bacterial growth over time. Which piece of apparatus is specifically designed to provide a sterile flat surface for culturing microorganisms? A beaker, B test tube, C funnel, D petri dish. የትኛው ነው? የትኛው apparatus ነው ለባክቴሪያል ግሮዝ እንደዚሁም ማይክሮኦርጋኒዝሞች ካልቸር ለማድረግ? the answer should be petri dish ነው አይደል? petri dish ነው። በፔትሪ ዲሽ የሆነ ሻሎ የሆነ ክብ የሆነ ሰርኩላር ኮንቴነር ተያዘ አጋር ያለው ማለት ነው። አጋር ሚዲየም ያን ካልቸር ለማድረግ እዛ ላይ ማይክሮባዮች እንዲያድጉ የሚያገዝ ኮንትሮል የሆነ ኮንዲሽን ነው። ለዛ የሚጠቅመን ፔትሪ ዲሽ ነው። 20 to observe larger three-dimensional specimen such as insects, which type of microorganism is most appropriate? A
electron microscope, B. Dissecting stereo microscope, C. Compound light microscope, D. Simple hand lens ምንድነው? 3-dimensional specimen ቺናት ዋና 3-dimensional specimen such as ኢንሴክቶች ምናምን ማለት ነው። ለዛ ዲሴክት ለማድረግ የሚጠቅመን answer should be B ነው። ዲሴክቲንግ ወይ stereo ማይክሮስኮፕ ዲሴክቲንግ ማይክሮስኮፖች 3D ቪው ይሰጡናል ለላርጅ ስፔሲመኖች በዝቅተኛ ማግኒፊኬሽን ደረጃ ማለት ነው። ያ ደግሞ ሞር ለዲሴክሽን ለእይታም ለኦብዘርቬሽን ሞር የተሻለ ያደርጋል። Why is it important to handle a microscope using both hands, one on the arm and the other, supporting the base, A. to prevent fingerprints on the lens, B. to make focusing easier, C. to carry and stabilize it safely, D. to keep the objective lens clean. So the answer should be why is important ለምንድን ነው ሃንድል ለማድረግ የሚጠቅመን? የትኛው ነው መልሳችን? answer should be C ነው የሚሆነው። to carry and stabilize it safely ያው ዳሜጅ እንዳይሆን እንዳይጎዳ ከማድረግ አንፃር በጥንቃቄ መያዝ ያስፈልጋል። to initiate which safety practice is essential before leaving a biological laboratory? A. leaving material on the table, B. washing hands thoroughly with soap and water, C. keeping the microscope turned on, D. ignoring broken glassware. የትኛው ፕራክቲስ ነው ከላቦራቶሪ ከመውጣታችን በፊት መውሰድ ያለብን የጥንቃቄ እርምጃ ምንድነው የሚሆነው ከነዚህ ውስጥ? answer should be washing hands thoroughly with soap and water የሚለው B ሞር የተሻለ መልስ ሲሆን ምክንያቱም እጃችን ላይ የሆኑ ያልሆኑ ኬሚካሎችን ወይም ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን ጎጂ የሆኑ ነክተን ሊሆን ስለሚችል ያ ደግሞ እኛን በኋላ ላይ ሊጎዳን ስለሚችል በላቦራቶሪ በምንጠቀም ጊዜ የነበሩ ኮንታክቶችን መታጠብ ይኖርብናል። The process by which living organisms increase in size involving an irreversible increase in dry mass is termed A. development, B. growth, C. production, D. locomotion. Irreversible increase ምንድነው? increase in size, irreversible increase in dry mass answer growth irreversible የሆነ እና ፈንዳሜንታል አንድ መሰረታዊ የሚባል የህይወት ያላቸው ነገሮች ባህሪ በሳይዝም በማስም መጨመር irreversible. 29 which structural level is higher in the biological hierarchy than a tissue but lower than an organ system? biological hierarchy ላይ ከቲሹ የሚበልጥ ግን ከኦርጋን ሲስተም የሚያንሰው የትኛው ነው? ሴል፣ ኦርጋኒዝም፣ ኦርጋን፣ ፖፑሌሽን? answer should be ኦርጋን ይሆናል። ኦርጋን የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል። ኦርጋን ቲሹዎች ናቸው ኦርጋን የሚፈጥሩት አንድ ላይ ሲሆኑ ኦርጋን ይሆናሉ። እነዛ ኦርጋኖች ደግሞ የኦርጋን ሲስተም አካል ይሆናሉ ማለት ነው። A proposed testable explanation for a specific set of observations that serve as guide for experimentation is called hypothesis, scientific theory, scientific law,
conclusion. I think ይሄ ቅድም አይ ቲንክ ተመሳሳይ ጥያቄ ወይ የራሱን ጥያቄ ሳንሰራ አንቀርም። ምንድነው ፕሮፖዝድ የሆነ ቴስተብል ኤክስፕላኔሽን የሆነ ስፔሲፊክ ሴት ኦፍ ኦብዘርቬሽን እንደዛ በተጨማሪም ኤክስፐሪሜንቴሽኖችን ጋይድ የሚሆነው ምንድነው ሃይፖቴሲስ። 31 the level of biological organization that include all the living organisms bioticum the non-living component abiotic factor in a particular area is a community, population, biosphere, ecosystem. የትኛው ነው? እነዚህ ሁሉ አባዮቲክም ባዮቲክም የሚያጠቃልለው ኢኮሲስተም ወይም ስነ ምህዳር የምንለው ነው። ሁለቱንም ህይወት ያላቸው ነው፣ ህይወት የሌላቸውም ኢንትራክት የሚያደርጉበት ኢንቫይሮንመንት ነው ኢኮሲስተም። What is the main function of culture tube? የካልቸር ቲዩብ main function A to culture microorganisms in solid or liquid media, B to measure pH of solutions, C to mix solutions with spilling, D to dissect animal specimens. የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? የካልቸር ቲዩብ ሜን ፈንክሽን የሚሆነው to culture microorganisms in solid or liquid media ነው። ማይክሮኦርጋኒዝሞችን እንዲያድጉልን የሚጠቅም በሶሊድም በሊኪድም እንደዚሁም አውቶክሌቭ ላይ ስተራላይዝ so the answer should be culture tube. 33 which instrument is used to determine the acidity or basicity of substance? የትኛው ነው? አሲዲቲ ቤዚክም አሲዲቲ የሰብስታንሱን ለማወቅ የሚረዳን ኢንስትሩመንት ተርሞሜትር፣ ቤከር፣ ፒኤች ሜትር፣ ባላንስ የትኛው ነው? ፒኤች ሜትር ነው። ይሄ ሲምፕሊ ተርሞሜትር ለሙቀት ነው። ፒኤች ሜትር ነው። What is the function of balance in biology lab? biology laboratory ማለት ነው። ላብ ስንል to weigh specimen accurately, to culture microorganisms, to heat substance, to dissect small animals. ለምንድን ነው የሚጠቅመን? ባላንስ መልሳችን የሚሆነው ባላንስ ነው። to weigh specimen accurately የሆነን ሰብስታንስ ማሱን ክብደቱን ለመለካት የሚጠቅመን ባዮሎጂካል ላብ ላይ የምንጠቀመው ባላንስ ነው። which tool is used to lift or pick up hot objects such as crucibles or beakers? A forceps, B dropper, C dissecting probe, D tongues. ለምን ሆት ኦብጀክቶችን ፒክ ለመሸከም ለማንሳት የሚጠቅመን ምንድነው? ትራንሳክሽን ቢ ቶንግ ነው አይደል? እንደ መቆንጠጫ ሲዘር የሚመስል ሼፕ ያለው መቀስ አይነት የሚመስል እንደ መቆንጠጫ አይነት ነው። ሆት ኦብጀክቶችን ፒክ ለማድረግ ለማንሳት ይጠቅመናል። What is the main function of hand lens? hand lens main function to observe extremely small virus, B to provide an enlarged image of small objects, B C to sterilize biological samples, D to culture microorganisms. የትኛው ነው? The answer should be to provide an enlarged image of small object. The small object handless በዋነኛነት ኮንቬክስ ሌንስ ነው።
ትንሽ የሆኑ ኦብጀክቶችን ኢንላርጅ ያደርግልናል። ግን ዲቴል የሆነ ልክ እንደ ሴል ስትራክቸሮቻቸው ምናምን ዲቴል የሆኑ ነገሮችን ማየት አንችልም። አሳሹል ቢ ነው የሚሆነው which microscope uses beam of electron instead of light beam of electron የሚጠቀመው የትኛው ነው? light microscope, compound microscope, electron microscope, simple microscope የትኛው ነው? ይሄን ከስሙ መረዳት እንደምችለው beam of electron የሚጠቀመው ኤሌክትሮን ማይክሮስኮፕ ነው። ኤሌክትሮኖችን ይጠቀማል። ኤሌክትሮማግኔቲክ ነገሮችን ለሃየር ማግኒፊኬሽን እንጠቀማለን። ትንንሽ የሆኑ ኦርጋኒዝሞችን እንደ ቫይረስንም ጨምሮ እንደ ቫይረስ ያሉትን እንትን ለማለት ኤሌክትሮን ማይክሮስኮፕ ነው። Search the total magnification of a microscope with 10 times as eyepiece and 40 times objective lens is total magnification of ስንት ነው የሚለው A400 B 40 C 50 D 100 100 የትኛው ነው መልሳችን? ቶታል ማግኒፊኬሽን የምንለው የአይ ፒስ እና የኦብጀክቲቭ ሌንስ ብዛታቸውን ነው። ኦብጀክቲቭ ሌንስ ሲባዛ በአይ ፒስ በአይ ፒስ ሶ ሰጠነው 10 ሲባዛ በ40 ማለት ነው 400 ጊዜ ይሆናል ማለት ነው። ዛን ታሽቢ ኤ 400 ነው የሚሆነው። what is the main purpose of autoclaves ምንድነው ዋና ፐርፐዛቸው? A to observe microorganisms, B to measure specimen, C to maintain temperature, D to sterilize biological materials የትኛው ነው የአውቶክሌቭ? to sterilize biological material ይሄ ዋነኛ የአውቶክሌቮች ማይክሮኦርጋኒዝሞችን ለመግደል የምንጠቀምባቸው ናቸው። በከፍተኛ ቴምፕሬቸር እና በፕሬሸራይዝ በሆነ ለስተራላይዜሽን የምንጠቀማቸው ናቸው አውቶክሌቮች ማለት ነው። answer should be D. Which of I think the last question but not the least one is which of the following statement best describes development and best describe የሚያደርገው A increase in number of cells only, B irreversible increase in dry mass, C all changes leading to maturity and function, D reproduction of new individuals ምንድነው best development and describe የሚያደርግልን ከነዚህ ውስጥ big number of in dry mass all changes leading to maturity and the function best describe on development የምንለው አጠቃላይ ስትራክቸራችን እነዚህ ፈንክሽናል የምንላቸው ቼንጆች በኦርጋኒዝም በሚያድግ ጊዜ ማቹር በሚያደርግ ጊዜ የሚመጡ ዲቨሎፕመንት እንላቸው። በአጠቃላይ በፓርት 1 ከዩኒት 1 ኮምፕሬሄንሲቭ ከሁሉም ፓርት አጠቃለን ያወጣንላችሁ ጥያቄዎች ይሄን የሚመስሉ ነበር። ጥያቄ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። ቪዲዮውን ከወደዳችሁ ላይክ ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። ቴሌግራማችንን @A1 Studies ኮሜንት ላይ ባለው እዛ ላይ ጆይን በማድረግ ይሄኛውን ፒዲኤፍ ማግኘት ትችላላችሁ። ኔክስት በፓርት 2 እና በመጨረሻው ፓርት እንገናኛለን።